Da'yietv Hungh Douh 513 wuov pin nyei zaang, naaiv ga'ndiev 18 zaang. Nzaangc jieqv, E^li^yaa mingh buangh Aa^hapc. 18 zaang da'yietv yiemc. Jiex daaih lauh nyei taux lungh haanz nyei ziangh da'faam hnyangx, Ziouv gorngv mbuox E^li^yaa mingh buangh Aa^hapc Hungh aqv. Yie ziouc bun lungh duih mbiungc njiec ndau-beih. Da'yietv yiemc. E^li^yaa ziouc mingh buangh Aa^hapc. Wuov zanc Saa^maa^lie zuqc domh huaang domh ngorc. Da'faam yiemc. Aa^hapc heuc goux ninh nyei hungh dinc wuov dauh O^mbaa^ndi daaih. O^mbaa^ndi za'gengh taaih Ziouv. Da'feix yiemc. Ye^se^mben daix Ziouv nyei douc waac mienh wuov zanc, O^mbaa^ndi dorh 100 dauh douc waac mienh bingx jienv. I norm mbaengx-kuotv yietc norm mbaengx-kuotv 50 dauh. Ninh yaac dorh njuov caux wuom mingh juang ninh mbuo. Da'hmz yiemc. Aa^hapc gorngv mbuox O^mbaa^ndi, Oix zuqc saauv gormx naaiv norm deic-bung maaih wuom-zingv nyei dorngx caux norm-norm horngz mangc gaax nziex haih lorz duqv deix miev yungz lorh maaz, njoux lorh maaz nyei maengc bun maiv zuqc daic. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo ziouc bun nqoi yietc dauh mingh yietc bung ndau. Aa^hapc ganh mingh bung O^mbaa^ndi mingh bung. Da'cietv yiemc. O^mbaa^ndi yangh jauv mingh wuov zanc, E^li^yaa buangh zuqc ninh. O^mbaa^ndi zieqv duqv ninh ziouc baapv njiec ndau gorngv, Yie nyei ziouv, E^li^yaa aac, za'gengh dongh meih fai? 8 yiemc. E^li^yaa dau, Zeiz nyei, dongh yie mingh mbuox meih nyei ziouv, E^li^yaa yiem naaiv. 9 yiemc. O^mbaa^ndi gorngv, Yie zoux dorngc haaix nyungc meih cingx zorqv yie, meih nyei bou, jiu bun Aa^hapc Hungh diex yie? 10 yiemc. Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, maiv maaih haaix fingx mienh fai haaix norm guoqv yie nyei ziouv maiv paaiv mienh mingh lorz meih haaix fingx mienh fai haaix norm guoqv nyei mienh gorngv meih maiv yiem naaic hungh diex bun ninh mbuo houv waac gorngv ninh mbuo za'gengh lorz maiv buatc meih. 11 yiemc. Ih zanc meih heuc yie mingh lorz yie nyei ziouv gorngv, E^li^yaa yiem naaiv. 12 yiemc. Yie yietc leih nqoi meih, Ziouv nyei Singx Lingh oix dorh meih mingh haaix norm dorngx yie maiv hiuv. Se gorngv yie mingh mbuox Aa^hapc, ninh yaac lorz maiv buatc meih, ninh ziouc daix yie aqv. Maiv gunv yiem yie, meih nyei bou, lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc, yie tov Ziouv, 13 yiemc, yie nyei Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh mbuox meih, Ye^se^mben daix Ziouv nyei douc waac mienh wuov zanc yie hnangv haaix nor zoux. Yie dorh 100 dauh Ziouv nyei douc waac mienh bingx i norm mbaengx-kuotv, yietc norm kuotv 50 dauh. Yie yaac dorh njuov caux wuom mingh juang ninh mbuo. 14 yiemc. Ih zanc meih mbuox yie mingh lorz yie, mbienv nzuonx bung oc. Yie nyei Ziouv gorngv, E^li^yaa yiem naaiv. Ninh zungv oix daix yie. 15 yiemc. E^li^yaa gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz ziangh nyei Ziouv se Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh yie fu-sux wuov dauh laengz waac. Ih zanc yie ndongc haaix zungv oix mingh buangh Aa^hapc. nzaangc jieqv. E^li^yaa buangh Aa^hapc. 16 yiemc. O^mbaa^ndi ziouc mingh buangh Aa^hapc yaac mbuox ninh. Aa^hapc ziouc mingh buangh E^li^yaa. 17 yiemc. Ninh buatc E^li^yaa wuov zanc ninh gorngv, Se dongh meih, dongh bun I^saa^laa^en Mienh zuqc kouv wuov dauh fai? 18 yiemc. E^li^yaa dau, Se maiv zeiz yie bun I^saa^laa^en Mienh zuqc kouv. Se meih caux meih nyei die nyei douc zong, weic zuqc meih guangc Ziouv nyei leiz-latc mingh zaangc Mbaa^an zienh. 19 yiemc. Ih zanc meih oix zuqc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv yiem Kaa^men Mbong buangh yie, yaac oix zuqc dorh Mbaa^an zienh nyei 450 dauh douc waac mienh caux Aa^se^laa zienh nyeiz nyei 400 dauh, dongh juang Ye^se^mben Hungh maac nyei dieh nyanc wuov deix douc waac mienh. Nzaangc jieqv. E^li^yaa yiem Kaa^men Mbong. 20 yiemc. Aa^hapc bun waac mingh taux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yaac bun yietc zungv douc waac mienh gapv zunv yiem Kaa^men Mbong. 21 yiemc. E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh gunv, gan ninh aqv. Zuangx baeqc fingx maiv dau yietc joux. 22. E^li^yaa gorngv mbuox mienh zoux Ziouv nyei douc waac mienh, Kungx zengc yie ganh nduqc dauh hnangv. Mv baac maaih Mbaa^an nyei douc waac mienh 450 dauh. Tov dorh i dauh ngongh gouv daaih bun yie mbuo, bun Mbaa^an nyei douc waac mienh. Ginv dauh yaac hngaqv benx yietc nqanx, nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic mv baac maiv dungx diemv douz yaamc. Yie yaac liuc leiz yietc dauh an jienv zaangh gu'nguaaic mv baac maiv diemv douz. Meih mbuo heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox, yie yaac heuc Ziouv nyei mbuox. Haaix dauh longc douz dau, wuov dauh se Tin-Hungh aqv. Zuangx baeqc fingx dau hnangv naaiv gorngv se longx nyei. E^li^yaa gorngv mbuox Mbaa^an nyei douc waac mienh, Meih mbuo ginv dauh ngongh liuc leiz ziangx ndaangc, weic zuqc meih mbuo mienh camv. Gunv heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox mv baac maiv dungx diemv douz. Ninh mbuo ziouc zorqv yietc dauh dongh dorh daaih bun ninh mbuo nyei ngongh gouv liuc leiz ziangx nzengc. Yiem lungh ndorm ninh mbuo heuc Mbaa^an nyei mbuox taux lungh maanz. Ninh mbuo heuc, O Mbaa^an aah! Dau yie mbuo maah! Mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex, maiv maaih haaix dauh dau. Ninh mbuo yaac huing jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh cangx heix. Zuangx ziangx lungh aanx, E^li^yaa jiez gorn huotv ninh mbuo. Ninh gorngv, Aengx heuc gauh hlo deix maah! Ninh benx yietc dauh zienh nziex ninh nyei hnyouv hnamv jienv ganh diuc jauv, fai la'nyauv haaix nyungc, fai cuotv jauv mingh haaix ndau. Nziex ninh bueix m'njormh oix zuqc heuc ninh nyie. Ninh mbuo ziouc heuc gauh mbui deix. Ninh mbuo yaac ei jienv ninh mbuo nyei leiz longc nzuqc caux cang nangh guitv ninh mbuo nyei sin, bun nziaamv liouc cuotv. Njiec aanx ninh mbuo njungh-njungh njaih-jaaix nyei heuc jienv mingh taux lungh maanz-hmuangx. Nziex ziec nyei ziangh hoc mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex, mbui, maiv maaih haaix dauh dau, yaac maiv maaih haaix dauh muangx. 30. E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, Daaih yie naaiv maah! Ninh mbuo ziouc mingh ninh wuov. E^li^yaa ziouc zorc Ziouv nyei ziec-dorngh, weic zuqc ziec-dorngh mbaang mi'aqv. 31. E^li^yaa zorqv 12 norm la'bieiv ziux Yaakopv nyei dorn bun njiec nyei fingx, se dongh Ziouv gorngv, Heuc naaiv dauh Yaakopv, meih nyei mbuox oix zuqc heuc I^saa^laa^en. 32. E^li^yaa longc naaiv deix la'bieiv weic Ziouv nyei mengh ceix norm ziec-dorngh. Ninh aengx wetv zuonx huing gormx ziec-dorngh gauh an 15 gorngc wuom. 33. Ninh zorqv zaangh an jienv ziec-dorngh gu'nguaaic, zorqv ngongh hngaqv benx yietc nqanx yietc nqanx an jienv zaangh gu'nguaaic. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh, Zaangh biei tongv wuom daaih dox ziex nyei ga'naaiv caux zaangh gu'nguaaic. 34. Ninh yaac gorngv, Aengx dox nzunc. Ninh aengx gorngv, Aengx dox da'faam nzunc. 35. Wuom ziouc liouc njiec ziec-dorngh, liemh zuonx maaih wuom buangv nzengc. 36. Taux lungh maanz-hmuangx ziec nyei ziangh hoc, douc waac mienh E^li^yaa mingh nitv ziec-dorngh fatv daux gaux gorngv, O Ziouv, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac biux mengh yie zoux meih nyei bou, yaac ei jienv meih paaiv nyei waac zoux. Naaiv deix yietc zungv sic. 37. Tov meih dau yie, O Ziouv aac, tov dau yie weic bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih Ziouv se Tin-Hungh, meih yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. 38. Ziouv ziouc bun douz njiec daaih, buov nzengc buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangh caux la'bieiv caux nie zun nzengc, qui nzengc, yaac buov yiem zuonx nyei wuom nqaai. 39. Zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh! Ziouv se Tin-Hungh! 40. E^li^yaa mbuox ninh mbuo zorqv Mbaa^an nyei douc waac mienh aqv. Maiv dungx bun yietc dauh biaux ndutv. Zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo. E^li^yaa dorh ninh mbuo mingh taux Ki^so Ndoqv, yiem wuov daix nzengc ninh mbuo. 41. E^li^yaa gorngv mbuox Aa^hapc, Gunv mingh nyanc, gunv mingh hopv aqv. Weic zuqc ih zanc maaih domh mbiungc nyei qiex. 42. Aa^hapc ziouc mingh nyanc mingh hopv, mv baac E^li^yaa faaux wuov jiex Kaa^men Mbong-ningv mingh gueic njiec ndau hmien yiem i bung cing-mborqc mbu'ndongx. 43. Ninh mbuox ninh nyei bou, Meih mingh hungx jienv koiv wuov bung mangc. Ninh nyei bou mingh mangc yaac nzuonx daaih gorngv, Maiv maaih haaix nyungc. E^li^yaa aengx gorngv, Siec nzunc aengx mingh mangc maah! 44. Da'cietv nzunc, wuov nzunc ninh nyei bou gorngv, Maaih dorv mbuonx faix nyei lomh mienh nyei buoz-zaangv yiem koiv faaux. E^li^yaa ziouc gorngv, Mingh mbuox Aa^hapc, Liuc leiz maah! Cie njiec mingh aqv. Nziex mbiungc haih dangx dangv jienv meih. 45. Aav deix dangh hnangv lungh hmuangx daaih, hmuangx maaih mbuonx jieqv, maaih domh mbiungc nziaaux. Aa^hapc ziouc zueiz cie mingh Yitc^le^en. 46. Ziouv nyei qaqv njiec E^li^yaa, ninh ziouc baeng domh lui faaux fapv jienv houh hlaang, tiux njiec ndaangc. Aa^hapc taux Yikc^le^en. Tov tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv ndo wuov longc mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ naaiv bun mbuo lomh nzoih doqc, lomh nzoih hiuv. Norm baav nzaangc yie daauh nzunc dorngc mv baac diuh nzunc yie doqc zuqc mi'aqv. Tov meih mbuo mv duqv weic yie doqc dorngc norm baav nzaangc wuov ndortv hnyouv oc. Zimh jienv mingh, mbuo ganh duqv buatc duqv hiuv Tin-Hungh nyei gouv kuv muangx haic oc.